Саламатсыздар. Бүгін Әбейіл районының Таштемір ауылында тағы бір сара бара. Бұл сара Корбан салу жолағы деп аталады. Ауылда кешелер өлмеген үсін, хау болғандар үсін шундай yola башкаралар. Харыктың колагына телектер телейдер да, уны салалар да, эсеген ошо елгала юалар. Biz иртерәк килеп ул харыктың колагына телектер телерге уйлагайнык. Ләкин уны кисә үк салып, итен бешереп куйгандар без килүгә. Колагына берәй нәмә әйтеп өлгөрделәр микән, әллә өндәшмәй генә салдылар да куйдылар микән? Әйдәгез әле без шуны анда торган апалардан сорайык. Таныш булыгыз, был безнең Фәрит агай. Ул үзенең исеменнән бүгенге Корбанды салдырган. Һәм бөтен авыл халкы ул ашты ашарга дип йыелгандар. Фәрит агай, бер ишеткәнебез бар, yola вакытында харыкты гойыр алдынан уның колагына ниндәйдер теләктәр әйтәләр. Ниндәй теләктәр булды икән? Без авыл халкына сәламәт халык белән Рәхмәт Фәрит агай. Тимәк, һезнең Корбаныгыздан һуң был авыл халкы сәламәт буласак. Шулаймы авыл халкы? Һәр сак, һәр ел һайын шулай йыелышып бергә аштар ашап, һау сәламәт булып калыгыз. Рәхмәт. Амин. Моны безнең тәмле аш пешеп ата. Был безнең Корбан итеннән аш. Корбан ашын барыгыла бар авыл бергәләшеп ашарга тиеш. Хәзер елга буенда кешеләр йыелышып, ошо инәйләр бешергән тәмле ашты ашаячаклар. Безгә дә бәлки ашатырлар. Бұл Таштемір авылының депутаты Илүзә Ишмөхәммәт кызы. Ул шундай матур костюмда йөри икән был сараларда. Илүзә Ишмөхәммәт кызы, һезнең bunday матур саралар еш буламы? Һезгә еш шундай костюмда йөрергә туры киләме? Авылыбызда мындай саралар бик еш улгарып тора бит, Аллага шөкер. Мына елга буенда бу безнең мына яңгырак кына яңгыр, яудырсын теләктәр, теләргә авыл халкы менән безнең авыл халкы бирәк ихлас күңелле, кунаксыл халык. Һәйбәт кешеләр яшәй безнең авылда. Алай булгас, без һезнең авылыгызга һәр сак килеп йөрәк буламы? Ой, бик шатсыз, пожалуйста. Бундай тирмәне үтеп барганда күрһәк, барыгыз да туктап, ашашап сыгарга онытмагыз. Әйе. Бетәбез. أنزل لما أنزل من قبلك وبالآخرين أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المهتدون من الذي مشى واسق السماء. Аштары хәтер тәмле булган. Давно ашаган юк, тирмәнә утырып биш бармак. Әбейіл районының Таштемір авылындагы ашаган ашыбыз бик тәмле булды. Ә хәзер безнең инәйләргә һорау биреп үтәйек әле. Без һезнең авылыгыз быелгы елда республиканың Айык авыл конкурсында катнаша дип ишеткәйнек. Һезнең уйлавыгызча, бу конкурста катнашу һезнең авылыгыз өчен мөһим сарамы? Мөһим дип уйлыйм инде. Былтыр катнаштык бу сәламәт авылда, әле урын алмак, тормышыбызга өчен бик файдалы булды. Менә бу катнашу да иншалла бик файдалы. Каралар үткәреп, халыкка бергә эшләп, әле безнең авылдан аңлаштырылган безнең активистлар, өдемшләр булай. Һезнең авылыгыз, мәсәлән, бу сараннан һуң айыгып китер, эскән яшьләр әле дигән өмитегез акланыр ки булайгызмы конкурста катнашкандан һуң? Накланнала файда булып уйлыйбыз. Бурмайша иштүгесе файда баган кызны. Тимәк, һезнең авылыгыз өчен bunday конкурстың файдага тейде тимәк. Тиер уйлыйбыз. Хөрмәтле агайлар, ашларыгыз тәмле булды. Мин һездән һорап үтәм дигәнем. Быел безнең быелгы республика конкурсында Айык авыл дигән җиңүчеләргә акча бүленәчәк. Шул әгенә түгел акчаны ниндәй һез сарага кулланыр инегез? Нимә эшләр инегез ул акча менән? Һезнең уйлавыгыз буенча. Спортивный комплекс теләр инегезме? Яшьләр өчен әлеге вакытта Таштемір авылында спортивный комплекс бик кирәк дип саныйбыз инде. Рәхмәт. Тагын ниндәй һезнең фикерләрегез бар спорт комплексыннан башка нимәгә?
Клубтың өсөн ремонттар керек. Тимак, һеҙҙең клубығыҙға ла ремонт керек. Зыяратты тағы яҡшы итергә кәрәкме? Детский площадка эшләре. Балалар өсөн уйнарға площадка эшләргә кәрәк. Балалар өчен класс. Тимәк, беҙҙең Таштимер ауылына был аҡса бик кәрәк икән. Улай булһа ла, беҙ әлеге үлмәгән айыуҙың тиреһен тунамай торайыҡ. Ләкин хыялланырға беҙгә берәү ҙә тоймай, беҙҙе берәү ҙә. Шуның өсөн әйҙәгеҙ хыялланып, тимәк, 2-нче йылда Таштимер ауылында спорт площадкаһы ла, балалар өсөн уйын площадкаһы ла, зыяраттың да яҡшырыр тип хәле ышанып ҡалабыҙ. Рәхмәт. Юл эсе булғас, мотор булырға тейеш донъя. Беҙ уның менән килешәбеҙ. Юл эсендә һәр ваҡыт ҡайҙа барһаҡ та, ошо ауылды Таштимерҙе үтеп киткән саҡта, ошондай матур тирмәләр, балаларҙың площадкалары, спорт площадкалары торһа, беҙгә лә күңелле булыр ине. Бар район халҡына күңелле булыр ине, әгәр Таштимер ауылы матурайып ҡалһа. Тәмлеме аш? Һеҙ беләгеҙме, бөгөнгө һарыҡты нимәгә һуйып, һеҙгә нимә өсөн аш бешергәндәрен? Белмәйегеҙме? Әйтеп китәйемме? Бөтөн ауыл халҡы һау, сәләмәт булһын өсөн. Был һеҙҙең ауылығыҙҙа барыһы ла матур, күңелле, бай йәшәһен өсөн эшләгәндәр, бөгөнгө ашты бешергәндәр. Ошо ашты ашаған сағығыҙҙа берәй теләк теләһәгеҙ, үҙегеҙҙең хыялдарығыҙ бармы? Нимә тураһында хыялланағыҙ? Әсәтайығыҙ һау булһын тип, туғандарығыҙ һау булһын, барыһы ла беҙҙең ауылда матур булһын тип теләп ашаһағыҙ ошо ашығыҙҙы. Һеҙҙең теләктәрегеҙ ҡабул буласаҡ. Шуның өсөн был аш тылсымлы аш. Ашты ашағанда теләктәрегеҙҙе теләп кенә ашағыҙ, яме? Һөйләштекме? Ура! Ашын ашаныҡ, хәҙер кешеләргә сәй ташырға ҡуштылар беҙгә. Буштан ғына бында аш ашатмайҙар икән. Һеҙҙең исемегеҙгә? Минең исемем Әхлимә. Бына ул да Әхлимә, мин дә Әхлимә. Беҙ бөгөн Әхлимәнең ауылына ҡунаҡҡа килдек. Эйе. Мин саҡырып алдым ҡунаҡҡа Әхлимәмде. Хәҙер мин Әхлимәгә Таштимер ауылына сәләмәт, һау ауылға ҡунаҡҡа йышыраҡ йөрөй башлайым инде. Әхлимәләр күберәк булған. Күберәк булған Әхлимәләр. Эйе. Был тәмде генә. Йоса тиһәң, йоса түгел. Сәксәк тиһәң, сәксәк түгел. Бауырһаҡ. Был нимә? Бауырһаҡ. Был бауырһаҡ. Боронғо башҡорттарҙың шулай бешергән. Боронғо башҡорттар бауырһаҡты шулай бешергәндәр. Йыуаса һымаҡ, сәксәк һымаҡ. Һаумы? Ә был нимә тигән йылға ул? Был Мунсыҡ йылғаһы. Мунсыҡ йылғаһы? Нимә эшләп Мунсыҡ йылғаһы тип әйткәндәр аны? Сөнки был Унда берәүҙең мунсаға ағып киткән. Мунсыҡ, это значит банныйҙың ситендә мунсалар элек булған. Һәм шунан был йылға ағып сыға. Мунсаның эсенә. Мунса сыҡ тигәндә аңлата шуға шул. Мунсадан сыҡҡандар да ошо һыуға ырғығандар. Юҡ, банный, это же банный. Банный, это же банный. Шуға был Мунсыҡ. Аңданығыҙмы? Аңданыҡ. Унда еще балыҡтар бар. Таштимер ауылының оларының да, балаларының да, хатта минең дә тамағым туҡ. Ә хәҙер беҙгә айыҡ ауыл конкурсында еңергә генә ҡала.